Gala sala laga bi eneka kurina koi jabole mon bi ekta thakia laga ekta thakise. Hoile bi olop, etu khan bi olop plus kurina kobole olai. Kile koile ami laga nimite toh aji yate dui bar wala utha laga ekta hobo. Kile koi jai ase koile toh yate ama khan hodai pratna kurina thaka, ami toh ama khan logote he bishi kurina eneka ja, aji bi ama khan bishi apoi ama khan logote ami laga ama khan ase, tai khan logote eneka ahi ase. Yate bi eneka 2021 te March mohina te ami yate ahi kena thaka time te bi ama khan logote he ami khan pratna kurise aro apni khan la pratna loise. Ami pahori na thakise koile toh hat nga, hat nga eneka laga hobo niki. Tete counselor karne ami counseling dibole ami ahise 1 months karne. Yate bishi jun pra jani na thakibo, ami la naam nakoi thakibo koile bi kobole olai ami la naam toh Saibang ase. Apni kunuba najani na thakibo pare, jani na thakibo pare. Aro etu time te ki toh ki hoise, Isor pra ki kam kurise, aji yate guti bi ekta yate deacon hoi kena bi ase. Etu ami pra nohoi, through Isor pra ami logote kotha kurise. Etu rati rati kotha kurina tai logote bi kotha kurise, tai receive kurise, tai jia paise. Aro sob bless ase coaching khan tohle. Etu coaching laga kotha, bosti laga chairman pra loi kena, public leader khan laga loi kena, ami toh etu jaga jaga te koi. Eneka ekdam eki nishina eneka ekta hoi kena uthibo lage koina etu bi koi di ase. Etu kile kobole ola pra koi di ase. Thik ase, ami testimony ekdam khata khata pra ena koi jabo. Testimony toh hoile ami la toh bishi lamba jora thake. Kile koile addiction problem laga thakise, ami toh hoile kani dawai khai kena 21 running hobole time te ami jail te jai jaise. Etu 21 tu napung jabo karne na, Isor la hath te bi na thakise bola. 20 toh hoile thik pungjise. Apni khan bhabna kuribi, etia tak iman 20 years hoi kena, iman chutu hoi kena kineka khai ase. Ami baba hoise toh na, ami chutu hoile bi, ami toh hoile umar toh bishi hoise. Etu pra, hey, kineka ena bhabna kuribo. 97 pra ami khai kena start kura ase drugs toh hoile. Ekta, ekta, ekta khai kena na, ena kurna bishi dangor te giri jaise. Aro etu hi nohoi, aji moi nishina kunuba thakibo pare. Ena thaki kena, tai nishina hoise koina bia phale noloi kena, negative phale loi kena, positive phale loi kena, apni khan bi answer pabi. Etia time te toh hoile olop toh etu toh kobo kineka hoi kena ami experience kuri ase etu kha loa te. Hoile bi ami kha laga experience bishi nakobo, apni khan aro tate bi idea loi kena aro bishi bia hoi jabo pare. Etu pra etu la toh iman nakobo. Hoile bi kineka toh hoile Jisu loise kina toh hoile moi free kurise, kon pra kurise? Moi etu hi experience, etu hi kobo bishi bhag toh. Etu pra bhal pra hunibi. Yate ama khan, mota khan aha nai koile bi ama khan pra hunibi. Kineka ami laga maiki pra pratna kurise. Etu bi ami olopman share kuribo. Etu nishina apni bi etu jinda beta Parmeshwar logote apni pukarise koile, apni laga pratna pra, apni laga mota bacha khan bi, kunuba maiki khan bi etu bachibo laga chance bishi ase. Samay komti ase. Din toh hoile bhal nai na, andhera ase. 97 pra khai kena ami 2017 March tak khaise bhal pra de. Hoile bi ami ek din te apoi pra mon te char bar up down kura bi ami thakise. Bike te na dawai lobole aibo jabo, aibo jabo, aibo jabo. Konoba laga chok laga kiba kotha, kiba YouTube te dikha nishina khai kena tai nija log pai eneka howa nishina na. Ami bi char bar up down kurise de. Bishi record bia ekta ase, bhal wala nohoi kena. Eneka nohobo karne na. Aro kha piche te toh ulta hoi jai. Ekta maiki bacha kokai bhai najane, Isor kon ase najane. Aji tak bi jinda ase, apoi de. Ami khan laga ward te thakibo, tai khan toh hoile niche pra ahi, tai laga bacha tai jun. Hodai nitro khai kena ami ghor bahar te uthi kena thake. Hodai uthi kena thake, Sunday, Sunday din te de. Ahi kena etu baba aro bacha duita, bacha toh hoile ADBC church te tai bi youth te ekta part ekta, bhal part ekta toh loi kena thaka ase. Tai jun aibo, moi rasta te thakibo, "Apa, ampainang," ami khan la kotha te. Church jai ase, jani ase, "Ampainang," koise, "Sangtap to," ena koise. "Che mena," koise, "Ayok na." Awa to, hawang to, hawang tai dong i. Iman tak ena koi thaka la ami la muk. Aji toh hoile Jisu jinda ase, koina aji bi ami etu koi. Hallelujah. Ami 2017 te drugs lobole ami jaise, ami bhorta loise, loi kena ami bishi khai kena bi pakla hoina thakise, ami Sonari te paise, sipai khan civil dress te aise, ahi kena ami ke dhurise, ami ke nohoi kena dusra ke dhura wala, dusra ke shikar kura wala ami hi log pai jaise. Ami toh bhabna kurise, civil dress loa pra ami nisna gunda khan bi ase bola gunda ami toh maribole chesta kuri dise, bakla hoikena thakikena toh. Hoile bi tai khan pra hi jama kurina ekdam kiba mihin kura nisna di dise. Etu pra aru yate pra Sonari la jail te jaise, thana te. Namsa te pothaise, Namsa la thana te ek rati, Sonari te ek rati, next din te toh Sibsagar jail te hi pothai dise. Ena hoina bishi dukh paise. Iman eneka ekdam aboi mon thaka time te toh yate bi bishi bar berai thakise, rati din. Kiman jon toh bia kurise ami. Ghor khandan khan bia kurai nohoi kena manu chukra chukri khan sob ulta pulta kuri dise. Ami bia galti papi manu ase. Hoile bi Isor laga anugrah pra aji moi yate bi uthi ase. Titia moi enia huna dealing, selling pura khai kena ghor te apoi te duita joka rakhise. Etu ekta toh hoile kani dawai kha laga, ekta toh hoile maiki bacha chutu chutu ephale kiba kurina bhat sabji kurina khabole laga. Hoile bi tate tak bi disturb. Eneka kurina restless, olop bi shanti aram nai. Ena la jiban thakise. 2017 te, etia koa 2017 te March mohina te ami Sibsagar jail jai jaise. Etu agi te naja agi te 2014, 2015, 2015, 2015 te aji kunuba ena bi thabo pare, jail te naja age laga etu kahani ekta ase. Etu eneka nohobo laga karne etu back te aru korai na koi ase. Ami laga baba bi kani dawai khai kena morise, ami laga hath pra hai. Ami aji etu bishi regret kore, kon jane yate bi ghor family te duijon tinjon baba bacha bi khai kena thabo pare, hoile bi mon dukh nokoribi. Ami regret kura nishina nohobo karne aji koi dia ase. Ami aji bishi mon bekhai. Baba ke kile etu rati tole kani dawai bhag kurna apni iman de moi iman de kurna manu muri jabo laga toh kobole napara laga hoi jaise. Moi toh moi la joka jai na tai olop aram kuribi de koa manu toh aram kura toh hodai karne aram kuri jaise. Muri jaise. Bishi mon bekhai jai. Aji eneka hoi kena thaka time te baba ma thakise koile toh kona. Ite ama khan pra jane, ama bi tai khan logote mili kena ketiaba gana gai pratna kuri thaka, mon dukh pra ama bi mori jaise, baba bi mori jaise na. Kani dawai kha pra aro eneka khin chur hi chur thaka pra ek din bi bhal kam toh nakore, kuribo laga dimag te nai. Bhal manu khan toh Saitan nishina dikhe olta. Ena hona thakise. Baba bi morise, ma bi morise. Baba ma thaka time te toh raj kuri thakise, chuta raja nishina he. Hey, aji bi ena kunuba ase naki? Aji rati ase, apni laga rati toh. Tate ena hoina ami jail jai jaise, jail te, Sibsagar jail te tokai dise, sukur anda hoise, kan benga hoise, thing khan sob lobole ekta bi nai hoise, sas bi khata hobole hoi jaise. Jail te toka toh hoile hospital te tokai dise, jail bitor te hospital ase dangor, British pra banai kena rakhi dia, Sibsagar district te, sir pra toh dikhi jani thakibo. Tate toki kena, eku andhera hoi jaise, eku dikha nai, huna nai. 3 din hoi jaise, bhat bi kha nai, tai khan pra injection dise, dawai ki ki khilaise, ami janai najane. Bhat bi nakhai, pani bi nakhai, 3 din, 3 rati sukur anda, kan san sob bon hospital te. Hospital te tak bi aro bisna toh nai hoile bi floor te hi rakhi kena. Kon ase koa pra, Naga ase koa pra na, Naga toh ami ekla he. 3 din te, Sunday din morning te, gao sob dholai lobi kurna kaidi khan pra bahar te olai dise. Ami gao sob dholai kena olop jail khan toh eneka round kurna saha time te, khircha chutu jail bitor te cell ena thakibo. Etu cell bitor te sob spider laga net khan ki ki khan sob hoi kena khali ekta cross, etu cross khali etu ekla lagai na dikhise. Ketia moi etu cross dikhise, giri jaise unconscious, eku najane aro. Eku najane. Ki karne girise najane. Hoile bi aste aste ekdam sense aise. Aro yate osor te thaka kaidi para koise, "Hey, apuna kon? Apuni Naga ase? Apuni Christian?" "Hoi." "Ki hoise?" "Moi etu dikhi kena giri jaise." "Apuni khan laga girja ase, khuli kena ki kuribo, aradhana kuribo, sewa kuribo pare. Ami etu din para, etu cross osor te aro nami kena, lepai kena kobole napara laga ena hoi jai. Etu din pra ami Jisu toh loise. Sob charise. Kha loa bi. Jail bitor te thakise. Ami sorom pabole nai. Ami hosa hosa koi di ase. Romans chapter 9 verse 1 te koa nisina. Ami hosa pra Pavitra Atma laga naam pra Jisu laga naam te ami sakhi hosa pra dibo, misa nakobo kona. Ami etu he koi ase. Aro sorom bi nokoribo. Kaidi khan eneka la barik te 50, 60 manu thake. Ketia kaidi khan pra, tai khan pas jon, soi jon thake. Latrine tai khan kuribo, latrine moi sapha kuribo. Hodai eneka thakise. Etu pra bishi ke bishi Assam laga jail te chukibole jabole try nokori lobi. Sa, kha ba sati bhai khan. Bishi jaga te bi koise, hoile bi namanise koile bi upai nai de. Koi ase, morom pra, beya pale koa nohoi, tai khan logote sukur lunga kuri na koa laga nohoi. Assam Police khan toh hoile 10 toka nai koile tak bi apni kha laga kaka tak bi phak kuri bi koa laga hoi jabo. Hosa ase toh. Bishi dukh pai. Mar khai kobo na, kotha khai kobo na, ena thakise. Ek evangelist ekta aise, Sibsagar district te, missionary clerk na, tai laga under pra khuli rakhi dia tate laga, evangelist ekta aise. Morning, Monday te ahi kena tai khan aradhana kurina gana gai thakise. Ami bishi sukur pani girise. Konyak kotha te toh hoile khali huniai huni thaka, ga bi nagai, hoile bi eni huni thaka, khali etu, cross si, "Jisu, Jisu, do yo pujaya." Etu tai khan laga Okhomia kotha te gai thakise, ami latrine sapha kuri thakise, sukur pani eni giri jaise. Jisu, Jisu, tau ya pujaya. Ami bi, etu yat ai, etu yat ai. Isor laga atma para tu yat bi ani di, sikha bi sikhai di. Ketia ena hoina ami kandi thakise, je, kaidi sahab toh aise, "Hey, ami kile kandise?" Ena koise, "Ami etu gana huni na kandise." "Ami Christian ase na?" "Hoi." "Eh, jabi, jabi, fellowship te jabi." Ena hoina, etu din bishi alag ekta khushi hoise. Iman dukh ase hoile bi etu dukh tu hoile kot bi jaise kobo napare. Alag ekta joy. Ena olaise. Etu nisna apni moi logote bi hobo de, Pavitra Atma para. Etu piche te san hoi jai ase. Ami laga kokai tu thakise, bhai khan thakise, ghor khandan khan tu thakise, mama baba nathakile bi, kotha koina tak bi kunuba ahibo neki? Ami bishi bhabna korise, bishi bhabna korise. Ami tu jaga ase, kunuba para tak bi ami ke bicharibo neki? Hoile bi, kono para bi bichara nai. Ek din tak bi kon laga awaz bi aha nai. Ami beha bi pa nai. Etu bi Isor laga ekta, tai laga purpose ekta rakhi ase, ena koi nai. Ami ena hoise. Hoile bi, Isor para ami logote ketia etia girise, aji bi same eneka kotha kore, hodai nokore, Pavitra Atma para. Thik timing te, thik lagia time te, aji tak etu kotha kore. Ami bi, etu bi, Prabhu Jisu laga tai para chari dia etu atma para, shika para, ami bi etu experience ekta ase. Isaiah 49 verse 15, 16. Iman etu he koi thake. Tate chira te Bible nai, Kom laga thakise, Ao laga thakise. Ami puribole bi najane, Okhomia thakise. Puribole najane. Hoile bi hodai etu kotha kore. Isaiah 49 verse 15, 16. Ketia ami yate wapas aha time te saise, apni ke jonom kuri dia ama baba para tak bi chhari dibo pare, kokai bhai para tak bi na bisaribo pare, hoile bi moi apni laga naam tu le ami laga right side te likhi dina ase koina eneka paise. Ketia etu nishina sal hoi jaise, ami pratna kuri thakise, Isor, ami nimite ahibole toh kun bi nai. Ma baba thakile toh kotha kurina tak bi, log pabole jai kena tak bi ahibi kobole thaka ase. Ghor laga ekta murgi harai jaile tak bi aji kot jaise na koina bisare. Hoile bi ami logote toh ena kuribole toh nai. Hoile bi ami biswas ase, Prabhu, apni toh hi Alpha Omega ase, moi biswas ase. Apni ek din moi lobole ahibo. Biswas nedikha logote dikha nishina biswas toh rakhise. Na, last upai bi etu ase na. Upai nai na. Pratna kure, kure. Magistrate nimite bi pratna kure. Ami laga case tu le bishi dangor ase, NDPS laga ase. Chutu mutu nohoi, bishi box box paise. Kineka kuribo, Prabhu? Magistrate logote morom toh ani dibi, ami laga naam dikhi kena. Oh, tai tu pratna. Aru etu hi nohoi, ami logote ena koise, September mohina aha logo logote 1st tarik pra, "Hey, Sebang, apni na kun bi nai bo apni ke bachabole manu. Aru apni na khali biswas laga pratna pra jitibo, pray and fasting pra." 24 days jail bhitor te fasting loise. Sam sam te toh khaise de, ki misa kobo. Morning te 5 baji ata te roti ekta dia, etu kha nai. 10 baji te ek plate bhat pa, etu kha nai. Aji laga samsi kuna etu bi paha nai. Etu mangise bole mari khai. Ketia 24 days morning te ami 4 baji te ami khan packing kuri, nija nija laga etu bedding toh packing kurina ami eneka kurina ghumai thakise. Ekdam awaz ekta rastut laga awaz nishina tuk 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 na ahise. Boga kapur lagai na, face bi dikha nai. Ekdam ghumai na suku khuli na ase. Khali etu jail bahar laga etu lock bi khula nai. "Oi, Sema, moi apoi pra apni lobole ahise. Uthibi, uthibi, ami la piche bohibi," koa pra ami jaise, dorja osor te jai kena ami thing toh uthaise. Uthaise, khali hoise. Bishi hasise. Naga puali pagla hobole start hoise aji bi. Ami kneel down kurise, "Baba, aji moi answer paise." Pratna kuri kuri 24 din etu din thakise. Ami answer paise aji. Thank you, ami receive kurise. Jail bhitor pra, bahar te ja nai, hoile bi bhitor pra ami poila receive kuri loise. Hosa bi etu din 12 baji te, "Naga, ab ja sakta hai aaj," eneka koise. Rati 8 baji te town te eni chari dise. Ami ki toh lagai na aise, jean long pant ekta, chapal ekta, shirt ekta, etu Assam laga gamasa ekta, khali imane, iman pra sal hoi jaise. Tai khan pra dia laga etu ki ki ase, kaiti laga dress toh le, etu toh le lagabole bi mon nai, ekta dia toh le na. Ketiaba toh lagai, upai na thaka pra. Aru chokra ekta pra tai ekta half pant di kena rakhi dise. 6 mahina bi hoi jaise. Chite jaise. Eneka na. Bahar te rakhi dise, eni kot jabo najane, poisa nai, bhuk lagi ase, andhera ase. Hoile bi Guwahati te thaka ama aro bacha duita toh Sibsagar sabole aha. Hindu ama bacha duita. To tai jun toh 8 baji te ticket loi kena thakise Khorai jabole. To thik ami log pai jaise. "Eh, bhaiti, apni kot, kun jabo?" "Ami eneka, eneka ase. Jail pra etia olai na chari dise. Kot jabo najane, rasta bi najane." Enia koa pra tai jun pra, ai, tai jun toh Guwahati Khorai jabole ase, tai jun cancel kurise, tai jun laga bus ticket bi cancel kurise, ami nimite. Kineka kuribo na? Nagaland jabole, Sonari jabole, gari toh 7 baji te jai khotom hoise. Ena hoina na, tai juni dukh kuri kena, hey, manu laga ghor te aru bi ani kena, ami ke bhat chat khilaise. Bhat chat khilai khotom hoi kena, etu Hindu ama aru bacha duita, Hindu ma pra ena koise. Sabi, o bhaiti, apunar version te, Jisu Krista laga bhal precha te, Bible te, hosa laga Christian tu naharai bole koise nohoi. Hindu maiki pra eneka koise o. Aji yate Christian tu hoi kena na, nam sam te ase niki? Etu Hindu maiki pra tak bi iman Isor laga jinda kotha koise. Hosa laga Jisu laga bacha tu naharabo, ena koise, koise. Moi bishi yate chuise. Ekta Hindu maiki para tabi ena koa, ami toh ki, kile nakobo? Ami life sacrifice kuribo toh, ami dibo toh. Ena hoina na, olta takati paise tai log pa na. Shave bi kurise, aru shika laga bi ekta loise. Next morning te, Simaluguri te ani dise tai para. Poisa 200 toka dise, Simaluguri te bhat chat khilai kena aro Namtola jabole 200 toka dise. Eneka na? Lagise koile Isor toh hoile pathor logote bi kotha kurina apni ke madad kuribo pare toh. Apni moi he mon change kurise koile na, mon badli kurise koile. Etu ase. Etu para, etia toh, tate para eneka wapas aha piche te, ami, ai na nohobo, ami toh etia toh Isor laga kiba ekta naam nathakile bi, ami free. Etu Isor la, Isor para ki kuri dise, etu testimony kurina, pratna kurina, ami ena thakibo pare de. Ami khan logote FBC church para helper kurina hobo kurina ami logote eneka hoina, etu para 5 saal tak ena hoina jai kena ase. Etu para ami ekta Bible verse puri kena ami yate khotom kuribole mon jai ase. Bishi ase hoile bi imane kobo. Konyak tu purabo. 2 Corinthians 6 verse 2 te ena koise. Han chingne iye inang yahu kaipu hibak me tawa nang de chai. Hayanga yen yi lakpa ni me tawa nang de cham. Laya sa yahu kaipu hibak. Laya sa yen yi lakpa ni. Ena hoina aji hoile bi ami khan logote time ase, kiman jon ase, tai khan logote bi time ase, hoina etu bi janai di ase, kiman jon para hunise, Isor bless kuribi.